kal sungin ah ZDF in ah statement khat nong thoh uh a, tua tawh kisai in ah ZDF in ah i gam sungah koi dan a no i panmun mate, no koici dan in ah lenkip nei hi uh. Hih bangin ah statement te hong kisuahkhia hi cih ken. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunu ka hi hi. A masa in ah ken khat kong dot nop mahmah khat maw, Pu Mang Sen. Tu kal sungin ah ZDF in ah statement khat nong thoh uh a, tua tawh kisai in ah ZDF in ah i gam sungah koi dan a no i panmun mate, no koici dan in ah lenkip nei hi uh hiam, a beisa thupiangte ah hi ta leh mate, statement khat mu ka hih manin tua tawh kisai ZDF live bel a om hi nai lo mate. Tun ZDF president pang pai om eite amau i statement suahna tawh kisai in ah tawm khat nong siampia thei dia cih maw? Kong dong masa nuam ing ei. Aw, kingah ei, lungdam ei. In, hih statement tawh kisai bel ahih leh nung a hih Zogam a thupiang, bangci dia, tuahsiatna maw tawh, tuahsiatna a piang vat ci mai ni, lamet loh, upmawh loh pi a piang vat tungtawn panin ah emergency urgent meeting khat mate ZDF committee tengin a kinei in ah, tua panin ah kithukimna tawh hong piangkhia statement khat hi cih tua gen nuam ing maw. In ah ZDF pen ahih leh i theihsa mah bangin ah Zogam Development Fund Committee hi in ah, Zogam pen a develop ding mate, khantohna lamah a makaih ding cih ngimna tawh min a kivawh hi in ah, ama hi sep le bawl ahih leh i gam i lei ah nopsakna daihna om ding mate. In, a tua mun san bek lian hi, tua mun san bek lian hi cih banga, a tua bek cih bang zong hi sam lo. In ah, a bukim in ah khantoh theih nading ahih nak leh, Zomite i khantoh theih nading ahih nak leh, a koikoi ah, a kiu li pan ahi zongin ah, a kiu khat pan ahi zongin ah, a lai pan, a pang pan maw tawh, mapang ding kipawlna hi cih tua zong tua mah gen nuam hi hang. In, hih thu tawh kisai ahih leh kuamah kimawhsakna cih zong, tua hi in, tua hi in ci-a mawhsak nopna lampang hi lo zaw a mate. I Zogam ah hih bangin ah thu le la limlim ci mai ni in ah, a hoih lo maw, khutkhialhna ahi zongin ah, i hihkhialh ci ni. Na pen intentionally a i hih khak om in ah, unintentionally ci in ah, Mangkangte in ah, ngim a i hih khak om in, ngim lo a zong i hih khak, i hihkhialh khak mate. In, kidawm mahmah in ah, i pai laitak nangawn in ah mate, accident kituak thei. Tua ci dan mah bangin ah zong, pawlkhat mun, pawlkhat thu, pawlkhatte ah i ngim lian, i sep nop lian cih banga i ngelna ahi lian lo hangin ah, i hih kha thei, i khutkhial kha thei maw, i sikkhial kha thei cih pen om lua hi maw. Tua ahih manin ah, tuate tungtawn in ah, hih pen tua mawhsakna mate, tuate tua cihna hi cih hi zaw lo in ah, i Zogam ah daihna, dikna, dignity maw tawh, khat le khat thuman cihtakna tawh i gam i kimakaih nading i deihna in ah, a kua makai cih zong hi lo. No one above the law mate, hi US te i gen dan bang hi leh, no one above the law. Kua tu kua ta mah upadi tungah om lo ding cih dan mah bang khat in ah, i Zogam ah zong ei a mipite kan tungah mate, kuamah, kua ulian mah, kua thautawi kipawlna mah, maw tawh, kuamah a lianzaw omsak lo ding. Ei mipite mah thunei pen hi ding. Ei mipite mah pen i gam i lei maw tawh, tahuan a la a a ukte hi ding. Cinopna pen mipi thu lo a ut bangbanga mate, hih dictatorship i cih tulaitaka i deih loh ahi, ki-ukcipna maw, galkap ukzia tawh ki-ukcipna cihte pawl i deih loh manin ah, tulaitak bangin ah tampi takin ah Zomi ading ci-in ah, khanlawhna kingaina mapang i hih manin ah cih tawh hih statement pen a kisuahkhia hi maw. Tua ahih manin ah, hih tawh kisai in ah kipuahphat dingte pen kipuahphat ding. Na pen kuakua kikhial thei maw tawh. Nupa nangawn zong pen, thugente na a gen ciangin ah lei le ha nangawn kipet cih dan khat maw tawh. In, tua dan kek khat mah banga zong ei Zomi sungah zong khat le khat, makai lam maw, nautang lam maw, maw tawh, nu le pa lam maw, pi le pu lam maw cih dan in ah a munmun tekah khat le khat kikal ah mate, kistel khialhna, kisukkhialhna, kihkhialhna zong om kha thei. Tua i cak ciangin ah tua dante a om nawn loh nading mate, a tawm thei pen ah a tawm zawk nading cihna deihna tawh hih bangin ah statement te hong kisuahkhia hi cih ken a tomin ah maw taw tua tawm khat hong gen khawm hi ning in ah, i deih napi ahih leh kuakua mate, ei a mipite tungkan ah kuamah omsak lo ding. Tua pen democracy paizia lah hi, i Zomite hi i matut i masawm nopzia le i nuntak nopzia zong ahi mate, democracy cia i awt pen. Tua ahih manin ah tua teng tena tomno in ah tua hong gen hi ing nei, lungdam ei.